Axa welat axekî zêrîn e. Axekî pîroz û bi nirx e. Her çandinî xwe di nav de dixemilîne bi xweşikbûna xwe û sûdekî jî li cotkaran vedigerîne bi berhemên xwe. Tenê jêr gerek e ked û lêmiqatebûn û xwedî lê derketin. Guhdar û temaşevanên Radya Dirbêsiyê FM, niha em li nava zeviyekî çandiniyeke nû ne, ev çandinî jî çandiniya betata ye, wekî tecrûbeyeke nû ye li herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê hatiye çandin. Ji bona em bêtir li ser vê çandiniyê nas bikin, ka em berê xwe bidin nav karmendan. Ez dizanim welat xweş e, law lolo, bê welat jiyan nameşe, delalo lolo. Ez dizanim welat xweş e, law. Belê guhdar û temaşevanên Radya Dirbêsiyê FM, ji xwe niha em nava zeviyên çandiniya batata ne. Kesên ku li vê de kar dikin karkerên ji pêkhateyên ereb in. Niha em ê nêrînê wan bigirin bê kar çilo derbas dibe, rewşa wan çilo yê. Merheba. Hela sehla hela. كيفك؟ الحمد لله. شلون العمل يمشي؟ والله العمل زين مرتب والله شكرا لشركة التطوير الزراعي ساعدتنا على أن نلقى عمل وما نقضي على البطالة ورفعت أجور العامل 1000 ليرة الساعة وكل العمال مبسوطين وكلهم مرتاحين والحمد لله. ان شاء الله مبسوطين يعني الحمد لله مبسوطين ومرتاحين وأجارهم جارهم يجيهم أول بأول والحمد لله. انت كاول مره تشتغلي بشغل البطاطا هون تشتغلون هلا شلون عم بتشوفي العمل يمشي؟ العمل ما شاء الله زين مرتب ماشي الحمد لله. احنا تعال نشتغل صار شيء للشهر هنا بالبطاطا، البنات كلياتنا مبسوطات. تعال نشتغل اجورنا وصلت لاجرة العامل باليوم لل10000 ليرة سورية والحمد لله العمال كلهم مبسوطين وكلهم مرتاحين والله يعطيهم العافية. الله يعافيك كمان، الله يعطيك العافية. الله يعافيك. Destê xwe dê destê min ke keçikî lêlê ev dozaya min û te ye delalê lêlê destê xwe فيكي تعرفينا عن حالك؟ أنا نسرين. نسرين. نسرين أنت هون شو وظيفتك بالعمل؟ أنا مشرفة على العمال، على الورشة، على البنات، على كله. شلون شايف العمل؟ والله ناجح كثير يعني ما شاء الله، اللهم صل على النبي، كله تمام وشغل تمام، ويوم بعد عن يوم عم البطاطا عم تصير أحلى وأحلى وتنجح يعني إن شاء الله. نسرين فيكي تشرحي لنا عن آلية العمل هون، شلون العمل يمشي يعني من أي ساعة لأي ساعة باعتبارك مشرفة هون بالعمل؟ هون يبلش الشغل من 5، 5:30 لل 11، 11:30، يعني كله شغل واستراحات وما شاء الله يعني كله تمام شغل. ماشي. الله يعطيك العافية نسرين. هاي من خير بلادنا بطاطا. ماشي، الله يعطيك العافية. الله يعافيك. مرحبا. أهلين. فيكي تعرفينا عن حالك؟ ايه زكية. زكية، عاشت الأسامي زكية. زكية أنت هون كعاملة هون تشتغل، الشغل هون هلا حاليا الشغل اللي عم تشتغلوه شو هو؟ والله تعال ننظف البطاطا. تنظيف البطاطا. أنت هون أكيد من فترة تشتغلون هون، أيوة. قبل عمل التنظيف إيش اشتغلتوا هون بالبطاطا؟ والله نظفناها. أي. وعيننا عليها يعني. إيه ثاني مرة نظفناها مرتين يعني. أيوة. سوينا قمنا عليها بالتنظيف مرتين. ماشي، الله يعطيك العافية. Belê guhdar û temaşevanên Radya Dirbêsiyê FM, niha jî em li gel rêveberiya beşên şirketa ya navçeya Dirbêsiyê Birêz Dijla bi me re ye, ew ê ji me re behsa. Vê çandiniya betata bike. Ji xwe wekî destpêkê jî me got wekî tecrûbeyeke nû ye li herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyeyê li Rojavayê Kurdistanê hatiye çandin. Em ê jê bêtir agahiyan nas bikin ev çandinî çawa gihaştiye vê merhelê. Birêz Dicle tu çawa yî? Baş im, pir spas. Û çawa nave? Wela tu sax rewşa we çilo yî baş e? Baş im elhemdulillah, pir spas. Birêz Dicle destpêkê em ji te bipirsin ev çandinî gelo çima berê niha çandin a neka we dest bi vê çandiniya kir? Rastî heval ji ber ku berê her kes dizane ser dûmenê rejîmê de pir istengî çêkiribûn ji wek geliyê Rojavayê Kurdistanê. Hewrdora me çêmper kiribûn yanî ev derfet tune bû. Em e niha piştî ku wek dibê rêveberiya xweser hat dayîn netewa demokrat li Rojavayê Kurdistanê hat dayîn ev tişt derfet hevala dan gel. Yanî em dikarin wek mînakê bidin bînin ser ziman wek sîromê. Yanî rejîm bi vê nerînê li gelê vir dineriya. Dema wê sîromê bisekinînin êdî tiştek ji vir namîne. Zanê? Dixwestin her tişt wek ev yê desthilatdar, hakimiyet ya wan be. Yanî dema sîroma xwe bisekinîn êdî xelas tiştek derbasî Rojavayê Kurdistanê nabe. Em dema sîrovê ew bikin dîsa wê werin. Yanî ala tûl dixwestin em di bin hikmê wan de bin. Ev yanî ya herî girîng bû di vê ev projeyê me de yanî. Îdî biv îktîfa zatî yanî wek dibêjin bi erebî. Em îtîmadê bikin ser xwe li vir. Em wek gelê Rojavayê Kurdistanê em îdî erdê xwe, xêratê erdê xwe bera ji me re bê, ji gelê me re bê. Yanî ev bû jê. Wekî em bêjin va em dinerin pita digihayî merhelakî baş heta giha vê asta hanê ev merhela hanê we çi zehmetî kişandin? Rastî heval yanî me pir astengî kişandin mijarê aliyata, mijarê rezazata yê erd bû. Projeyê me pir mezin e dora 300 donimî ye yanî heval niha ew dikin li tînin ser ew ê jî ser Ukranê ne. Lê ema ev proje taybet yê betata me xwest pê xêrat gel de di armancî hebûn yek gel bê şoxlandin bi erebî dibêjin nisbetil betalê nisbetil betalê nemîne yê duyemîn jî ev ev îstihkamiya ku di gel dibe di sûkê de îhtîkara ku di sûkê dibe Daliyê keskayî de. Zaten ne ev proje tenê yanî me gelek proje jî ana kam hazirê xwe jêr dikin û hinek me hazir kirî jî yanî. Pîvaz in, bîber in, keskayî yanî di her ewê de me hazirê vî tiştî kirî îdî yanî ev îhtîkara di sûkê dibe ser vê gelê me yanî em hewerdor çember li dora me yî û ji bo ev mijarê îktîfa zatî jî em pir ana wek dibêjî em li ser dixebitin em û hevalê me giştî yanî wek beşê yê çandinî yê dirbêsiyê. Û yê cuya yê din jî yanî zaten hevalê me dinê jî giştik me li alîkar in. Stengiyê yê herî pir me pê kişand mijarê aliyata bû. Ji ber ku ew yek proje bû di Rojavayê Kurdistanê de ew zehmetî herî ew bûn. Heya me alet anî ji aliyê Minbicê, ji aliyê Dêrikê wan yanî ev tişt bûn. Zê pê jê pê yanî kar bû, xebat bû, germa dihat, serma dihat. Lê me dîsa jî me tekoşîna xwe berdewam kir û înşallah em ê bi ser kevin. Belê ji xwe wekî em dibêjin yanî me got jî tecrûbe nih e. Tiştê nû dema ku tecrûbe nû be bêguman îhtîmala hewldanên em bêjin şaştiya jî hebe yan jî belkî tecrûbe li ser we derbas nebûye em bêjin gavnî şaş bên avêtin. Em bêjin va patat giha vê merhelê. Tiştnî wilo hatin pêşiya we. Em bêjin gavekî şaş yan jî di terîqa çandiniya wê de. Yanî di heval gel me hebûn şirketê yek heval bû ew yek heval bû pir tecrûbî di van tiştan de pispor bû. Yanî berê niha jî tecrûbak biçûk çêkir pêr zebitî dema çêbû rabû hevala wî pêşînga iyar kir û me jî giştika me hewldanê xwe kirî yanî em jî giştik pêr bûn alîkar. Zaten yanî her tê jî ille şaşî dikevê miro dikevî kêmasiya ji mero dîsa radibe me ev zaten ji şehra ya şibatê dibû miha şibatê bû ya duye ya dida bû heya lehza niha jî mîna ber xwe din istengî çêbûn zehmetî jî çêbûn û em diketin şaşitiya jî dê lê ema dîsa jî em em dibin xwedî tecrûbe. Yanî dîsa jî tecrûbe ya herî girîng e. Zaten ey însan di kîjan mijarî de be, yê siyasî bijî, yê civakî bijî, yê eskerî bijî, her însan ser tecrûbê, her ti tecrûbakê dike her wek dibe ti şaştiyê xwe jî miro dielime. Şaştî çê dibûn ne nû çê nedibûn lê ma dîsa jî wek dibe me ber xwe dida. Ji ber ku hinek heval hebûn jî rastî jî pir pispor bûn, di vêya de bi me re pir alîkar bûn. Me nerînê wan esas ji xwe digirt, hêdî hêdî me xwe pêş xistiye. Belê birêz Dicle, herî dawî heger tu bixwazî tiştekî bêjê, nameyek te hebe, tu bixwazî bêjî kerem ke. Belê ez dixwazim tiştekî bêjim. Rastî tiştek em dixwazin bînin ser ziman jî rojane dora 400 500 kedkarî jî li vir kar dikin. Yanî dîsa wek me got destpêkê me got armanc jê gel bê şixulandin her kes bişixule. Belê birêz Dicle ji xwe em jî gelkî kêfxweş bûn ku we ev em bêjin ev berhem ev çandinî we gihandî vê asta hanê. Ez bawer im jî wê kêfxweşiyek têkeve dilê gel de. Êdî em ji wer hêvî dikin serkeftinê. Ji bona xebata we jî em serkeftinê dixwazin. Em hêvî dikin ku ev tecrûba hanê bibe wekî nimûneyek ji bona hemî çandiniyên din jî. Ji bona em bêhtir li ser çandiniya betata nas bikin, astên ku tê de derbas bû, merheleyên ku derbas bû hetanî gihiştiye vê merhelê. Niha em li gel Rêveberiya Beşên Çandiniyê yê Çandiniya Betata Birêz Siûd Hac Xelîl. Ew ê ji me re behsa vê çandiniyê bike bi awayekî berfirehtir. Birêz Siûd tu çawa yî? Spas dikim, tu sax bi, gelekî bi xêr hatine. Em jî xêr hatina we dikin û çawa ne rewşa we çiloyî baş e? Gelekî spas dikin, gelekî bi xêr. Birêz Siûd, em destpêkê ji te nas bikin ev betat wekî ji destpêkê de em bêjin ji destpêka çandiniya wê ji dema bizarê de yan jî berî hetanî gog bizir wer vê deka textîta wê, kar û xebatê wê em dixwazin bi awayekî wilo em bêjin bi awayekî berfireh tu ji me re behsa vê çandiniyê bike. Dîsa bi xêr hatin heval. Yanî bi rastî jî ji bona vî beşî û ew vî cûrê çandiniyê petat wek hûn zanin her kes jî zane ev cara yekê ye ev cûre li vê herêma me herêma Bakurê Rojhilatê Sûrî tê pêşxistin. Bê guman jî em ê taliyê behsa zehmetî û zorê wê bikin yanî a di serî de zehmetiya herî mezin proja kulo mezin dorî 30 hektarî yanî teqrîben dor 300 dolimî ew bi xwe zehmetiyek mezin e ku me re cara yekê gava yekê me dest pê bikin 300 dolimî lê wek hûn dibînin jî heya nuha yanî pê yanî hetanî ku me karîbû bize tuxum peyda bike peyda bikira. Te hûn giş zanin ji der ji derve tê û di riya zehmetî û zoriyê tê girtin û hem her derê me di nava çemberê de ye. Ya dinê haziriya erdê. Haziriya erdê yanî gelek kar jê lazim e ji ajotinê, ji hûrkirinê, tenîmkirinê, ji tevlêkirina zibêl, ji ji simadê, ji textîta wî vana giştik Ji ji serê heyva sibatê de heta nuha em vî karê xwe dikin û em em gihanin nuha ana vê astê ji çandiniya wê. Çandiniya wê tenê dorî 27 roja bi mer dirêj kir tenê çandiniya vî zevî bi ewa wê bi sibaba wê. Teben aletê golce me jî ne ew aletê gelkî pêşketî ne. Yanî aletê li gorî li gorî me pêşketî ne ama li gorî dinyayê Pirî paşketî ne bes dîsa jî ji ber ku baş bû me karîbû vanan tamîn bikiraya. Bizir me du esas du du heb cûreyê bizir hatin cem me. Bizir yek jê jê dibe sirînca Fransî yê din jî Erîzona Emerîkî ye. Bizirê herî baş ê hecî ne. Û li gorî vê yekê van zehmetî û van zora van gihaştine vê astê. Belê birêz Siûd, wekî tiştê ku hûn li ser zanin yanî em bêjin çandiniya betata çend av jêr gerek e? Li gorî melûmatê we, agahiyên we yanî bêguman we ev tecrûbe dest pê kir, bi dîraset we dest pê kiriye. Ekîd hûn zanin çiqas av jêr lazim e û çend mehan dirêj dike ev çandinî. E, rast e yanî ev di serî de wextê me proja xwe dest pê kir bê bêke me ewil me di esas de me me xalê xalê wê di ber çav derbas kirin çend av wê ji me lazim be wê her dolmek çiqas kîlo bizir tê kevê wê axa wê çend cara bê ajotin heyanî hazir bibe ji bo çandiniyê avdana wê dibê gerek bi rezaza be yanî bi bi reşandinê be. Vana giştik me ber çav derbas kirin lê çend avdan hinekî veya nayê hesibandin ji ber ku ev ji 15 Sibatê de heya roja îro avdan em nesekirîne yanî her sê ro riya çara Yanî avdana wê ji hesab diketiye. Ji hesab diketiye lê dîsa jî em wanî karin reqemekê bidin te her sê ro riya çara. Gerek bê avdan. Ev erd giştik yanî roja ewil tu dest pê dike sê ro riya çaregek tu dîsa li wî ciyê xwe vegere. Ji bo vê yekê tu dibîni bine me çiqas xetên rezaza danin nav ji bona em karibin ji bo avdana wî nehê kemayî dikeve lê bes dîsa jî bi rastî jî em gelek cara di avdana wî de hinek zehmetî dikişînin ji ber ku mezin e, şixfakî mezin e, erdekî pir e û tabek pir e û em vê taba xwe em giyanê îro vê encamê. Belê wekî teklîfe li ser we kelîfî teklîfa wê. Çawa me got ana mesela avdanê ji hesab ketî mesela teklîfê jî giran e rast e. Yanî ji ber ku bizirê me ne ji cem e ye, bizir ji derve tê gişt bi perê buha tê, bi perê giran tê. Yanî her dolimek li cem me 120 heya 130 kîlo bizir dixwe. Her kîlok bizir bi 17 dolara me kiriye. Ev e tenê bizir. Mehekê 27 roja çandiniya wê dirêj kirî, giş karkirin, giş terektorin, giş îş yani em em ji ji teklîfa wê bêtir rast teklîfa wê reqemek mezin e lê serkeftina herî mezin wê ku ev berhem derkeve ew ê serkeftina mezin be em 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 wê çaxê nas bikin ew mesrefa ku me xistiye em ê dehqatinin ji ber ku serkeftina mezin ev e. Belê yanî dibe wek tecrûbak serkeftî ev serkeftina mezin ev e. Birêz Siûd wekî em ji we nas bikin mûsimê wê wê kengî mesela bibe dema berheman yanî dema hewaşa wê yan jî terîqa hewaşa wê wê çawa be bi destayî çiloyî ji xwe em dibînin ana niha kesk û xweşik e bi rastî tiştekî gelekî balkêş e kêfa me bi rastî pir hat. Rast e. Niha hevalê hêja û delal ji ber ku me got me serê meha sibatê dest bi çandiniya wê kir kêm zêde çend roj kêm zêde taliya meha şeşa de wê ev berhem bê destxistin. Yanî emrê xwe ji çandiniya heta rakirinê dorî çar heyva ye. Patat jî li cem me vê derê du mûsima tê çandinî. Yek jê mûsima me got meha buharê. Yê dibin meha buharê ve sibatê tê çandin meha heyva şeşa radibe. Mûsima du da jî dîsa erd hazir dibe eynî erd şûnayê tê hazirkirin. Meha pazdeh meha niha û pê ve heya meha deha tê çandinî. Meha 12 radibe dibin du mûsim. Lê herî mûsima a serkeftî mûsima nuhayê a buharê ye. Tabî rakirina wê jî bi aleta ye. Yanî traktore em jê dibêjin qelaa ew jî aleta wê radike. Radike wek moxilê wek bêjingê ye. Dileqe bêjing eyn bêjing dike. Axa hûr dihere patat li ser wê erdê dimînin. Tabî ew jî wextek jê lazim e, zemanek jê lazim e. Ji 20 roje heya mehekê hetanî em karibin wê berhemê derxin ser erdê jî. Belê birê Siûd em pirsek dijî ji te bikin. Ji xwe pirsê me pir in. Ji ber ku çandiniyek nû ye bi rastî tiştekî gelekî balkêş e, tişkî baş e ji berhemên welatê me. Ji xwe pirsek bala min kişand. Wekî dewra zîraî, wek ana te got salê du mûsim çêdibe. Yanî em bêjin di şûna wê de di vir de erd bi xwe dewra zîraî jê re ne lazim. Yanî wek ana em bêjin mînak, mînakekê em bêjin wekî kemûn meselen dibê gi sala hat çandin heya çend sala dibê neyê çandin hetanî meselen ji bona berhemê wê hebe. Ji bona patata tiştekî wilo dîraset li cem we heye? Rast e dîraseta wê heye ji ber ku ya herî baş tu di şûna mûsima buharî de mûşima ziftanê jî biçîni ji ber ku tu fêdê ji ku dikî yek jê ew ew simad ew emanetê ku te dihe kirî ev ev derman û ev simad û ev muneşetat û ev ev dermanê ku min dêne giş di erdê de yê. Di mûsima di da de tu fêda xwe ji ku dikî tu fêda xwe ji wan tiştê ku di erdê de ji bo mûsima di da jî tu fêda xwe digire ya di da jî yanî ana me me bizir mûsima ewil me bizir me tuxum ji derve kiriye bi pera perê giran mûsima di da em ê ji ji berhemê xwe rakin ji ber ku berhemê me ew ê bizirê me ji cem me yanî yanî wek dibên îktîfa zatî bizirê me wê cem me derkeve ji bo wê yekê jî heger me Ev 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 merhele me bi 300 dolimî dest pê kiriye. Em xwe hazir dikin ji bona beşê di da em 500 dolimî, 1000 dolimî, 1500 dolimî biçînin. Belê. Birêz Siûd em gelkî spasiya te dikin li ser van gotinê te, li ser şîrovekirina te li ser vî karî hanê. Ji xwe ji bona we jî em hertim serkeftinê dixwazin. Ji bona ev çandinî bi awayekî serkeftî pêş dibikeve û êdî her kes vê çandiniyê li her deverê li herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyeyê bibe wekî nemûneyekî, wekî genim, wekî ceh, bibe wekî çandiniyekî sereke. Ji bona we serkeftin. Em jî spas dikin ji hatina we re û em xêrhatina we dikin û em bawer in wê wê nimûnak baş bi ji bona ji bona gelê herêmê bi tevayî. Em spas dikin. Spas. Belê guhdar û temaşevanên Radya Dirbêsiyê FM ji xwe li vê derê em gera xwe bi dawî dikin. Ji xwe em li nava zeviyên çandiniya betata bûn. Hêviya me ew e ku demekî xweş bi me re derbas kir û em jî hêvî dikin ku ev çandinî bi awayekî serkeftî bi ser bikeve û ew jî wekî berhemekî welatê me ye. Em hêvî dikin ku ev çandinî bibe wekî nimûneyeke sereke wekî wê, wekî genim, wekî ceh, wekî nîsk, wekî her çandiniyê din li nava deverên herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê. Bi xatirê we.